Enggak. Ya. Ko ado tanyo aja. Alah. Masalah anu lah, pakai niniak mamak lah. Ha. Baa kok model itu pakai niniak mamak awak sering. Dak, partamo, dak agak rapi lah. Urang Jawa kan rapi pakaian. Iya. Dak rancak-rancak. Urang awak sudah, sarawa gadang, baju gadang, gaya salemak peak tu. Iya. Kering. Baa kok begitu lah, maksudnyo. Oh, itu. Jadi, kalau ka dicaliak dari bantuak, dak ado nan ka diambiak, dak? Tidak. Iya, iya. Dibawa kena ramai itu malu, eh. Iya. Kecek urang rancak, yo, dak? Iya, rancak, nah, tapi kok gagah, ha. Kok tiok jo keladang rancak tu. Ah, iya, rancak, ya. Kadang-kadang kok tagaknyo macam urang-urang tangah sawah bantuak, yo. Iya, gitu, ya. Ah, iya. Tapi nyo betul. Dari pakaian niniak mamak tu sabana idak rancak, idak dipandang mato doh. Itu mah rancak. Cuma rancak dari hikmah nan ado dari pakaian. Jadi, sagalo pakaian nan dilakekan tu ado tujuan, ado mukasuik, ado nan terkanduang di dalam ah. Ha. Jadi, kecek urang Minang ko ah, kalau mambaco nan tasurek, ya, tantu nan nampak di mato, dak? Ya. Jadi, kalau ka dicaliak jo bantuak, kan dak ado nan ka diponden, dak? Dak ado. Dak ado nan ka dipuji, dak ado lah, dak? Tibo urang kajang gadang, nan sakakan, nan. Ya. Indak mangkabu, ya. Apo lai, ya? Iya, iya. Ceko lah pakai rajo Minangkabau je, ya. Ya. Pek nan niniak mamak ko tukar rajo di Minangkabau mah. Ha, kalau di, apo lai di daerah Solok, dak, daerah Kubuang Tigo Baleh, eh. Ya. Baju itam, sarawa itam, badeta itam, kain saruang itam, ha. Sagalo itam ado lah, ha. Gadang lah. Ha, gadang lo lah bakatoroh. Baju gadang, sarawa gadang, dak. Ha. Cuma itu. Kalau kito dipandang secaro mato, itu dak tu lah, buruak rasonyo. Cuma eloknyo di ma, di nan tasirat. Nah, nan tasirat, satiok pakaian nan dipakai dek niniak mamak tu, itu ado arti. Contoh? Deta. Deta masak lah padi singkarak, masak batangkai-tangkai, sabuah haram mananampo. Deta sabalik buah sintak, larang lah urang ka maungkai, tibo nan punyo tangah sajo. Kalau dak nan punyo nan ka mambukak, tu dak tangga doh. Deta. Yo, baiknyo babuah sintak di lakang. Itu tujuannyo. Jadi, maksud bana, lambang deta nan nyo bawa sabagai datuak tu, tidak bisa urang lain mambukak doh. Tidak bisa doh urang kaum lain mambukak doh. Tidak bisa doh suku lain mambukak doh. Karano di Minangkabau kan ado suku-suku. Ado suku Malayu, ado suku Caniago, ado suku Sikumbang, ado suku Tanjuang. Ado kalau di bagian-bagian ka bawah ni ado Guci. Ha, ado Pisang, tu namo suku. Di sahinggonyo pakaian nan nyo lakek dek datuak tadi tu dak bisa sambarang urang mambukak lah. Baik kalau lah tangga pakaian nan nyo pakai tu, berarti datuak tangga darinyo. Ha, tu. Jadi, pakaian dari niniak mamak punyo deta. Baju gadang lungga, sirawa gadang kaki, tungkeknyo luruih. Jadi, kalau ado pangulu batungkek bakaluak gitu, ah. Ya. Ah, tu bukan tungkek pangulu. Tungkek pangulu, tungkeknyo luruih. Oh, dak ado cangkuik, dak ado cangkuik doh. Cuma nyo batangkai kateh basaluik perak. Basaluik kapalo tu jo perak kateh, ya. Ya. Ha, itu malambangkan baso tungkek estafet tu ka ado urang mamakai di sasudahnyo. Jadi, alun condong lai doh, lah batueh. Alun ilang lai lah ado ka pangganti, ah. Ha, sia urang, ah, itu adolah kader-kader anak kamanakan yang warisan darinyo nanti, itulah nan ka manggantian. Kan itu. Ha. Tu, tu. Tidak bisa sembarang buka lah. Ndak bisa doh. Ha, itulah nan tungkek. Baju gadang lungga. Alam leba, labuah itu, tu aponyo. Jadi, nan alam leba ko, kaki sawa gadang kaki. Itu labuah panjang. Ha. Jadi, baalam leba, balabuah panjang. Itu maksud baju. Sudah itu, baselendang jo tanah liek. Baselendang jo tanah liek. Lakek selendang tanah liek tu babaliakan ka lihia sabalik. Badokan ka muko gitu lah, tu nan ciek balapeh ka balakang. Dari suok tu lah, nan balah suok ko balapeh ka balakang. Itu panjang ka balakang pado ka muko. Nan iko, nan di muko sahinggo pusek. Nan di balakang lapeh ka pinggang. Itu. Jadi, kalau kini banyak urang mamakai babaliak, lai babaliak ka lihia, tapi baselempang, baco malakek ensol ka muko ujuang kaduo. Dak? Ha, itu mungkin dak tahu nyo jo tujuan dan maksud pakaian nyo lakek tu. Malakek pakaian nyo nan bisa. Ha. Sudah itu baserong jo tanah liek, jo kain Bugih. Ha. Itu ado lo tujuannyo. Jadi, pakaian nan nyo pakai tadi tu sabananyo kalau nan pakaian asli urang Minang, baju itam, sirawa itam, badeta itam, itu nan pakaian urang Minang, batirompai dak. Tu nan asli. Tapi lah dijadian pakaian datuak atau pakaian karajaan ko, ko pakaian ko lah kombinasi dari urang lain. Contoh, sia? Iyo, nan jaleh se lu tu, dek, kalau nan dari nan saluak, kalau bagian dari daerah Koto Paliang lo, dari Luak Nan Tigo, kan basaluak pangulu tu. Ya. Kalau di Minang, di daerah Kubuang Tigo Baleh, badeta. Itu saluak tu, kalau dicaliak itu pakaian dari tanah Jawa. Cuma lah dipaelok saketek, babeda lah nyo dek, karano lah dibuek jo kain palakat. Kalau dulu kan dari kain deta Jawa, deta Jawa namo kan. Ha, jadi namonyo balangkon di Jawa kan. Iya. Ha, jadi lah mirip gitu ya, cuman lah dirobah, sudah tu lah dibuek. Baa kok itu. Ha. Pakaian urang Minang ko, penyebab ko dek karano ado hubungan jo urang lain, pakai baju sarawa, baju itam taluak balango dak. Itu guntiang Cino. Ndak ado awak cek lah. Ha, itu baju guntiang Cino tu penyebabnyo karano surang putri rajo Minangkabau dulu dilamar dek urang rajo Cino, itu ditinggaan pakaian. Tapi dalam pertunangan, rajo mati. Gagal pertunangan. Jadi tu sarawa nan bapakai tu, sarawa namonyo rencong Aceh. Gadang kaki. Indak lo punyo awak, ah. Ha, baa kok namo sarawa rencong Aceh? Karano dilamar lo dek Rajo Aceh dulu. Akhirnyo ditingga lo pakaian, gagal. Gagal juo lah. Ha, tingga pakaian. Jadi, diambiaklah jadi pakaian kerajaan. Jadi, kalau disimpulkan, baju kegagalan tu sado. Ah, banyak. Sudah tu, deta, kalau nan deta, ko urang Kubuang Tigo Galeh punyo. Deta aslinyo, Mak. Ah, urang Kubuang Tigo Baleh, bukan Minang lah. Kubuang Tigo Baleh. Ah, deta Kubuang Tigo Baleh, ya. Urang Kubuang Tigo Baleh, urang Budi Caniago. Tu nan punyo deta. Di badeta itam, bacincin bamato tigo. Diagiah tu sabagai mahkota namonyo. Cincin mato tigo tu. Baa kok itu, karano niniak mamak di Kubuang Tigo Baleh ko, itu di Minangkabau ko, lah masuak Islam nan kok ado niniak mamak. Sabalum masuak Islam? Mah lareh nan ado dulu. Lareh. Jadi lareh tu, misalnyo lareh Koto Piliang, lareh Budi Caniago, kan itu nan ado. Ya. Itu ujuang-ujuang sampai ka daerah-daerah, sampai ka nagari-nagari, ado lareh. Contohlah dulu di Guguak ko ado lareh dulu ko. Guguak di ma lareh, lareh? Nah, tu di balai-balai nan di Tangkek apo kini tu, tu gaduang, tampek kalarasan dulu, tampek angku lareh dulu. Lo di TK di Simpang Tugu mah. Oh, ya. Ha, tu. Di itu. Itu lareh. Ha, itu parentah ado limo nagari tu. Lareh di Guguak tu. Aia Batumbuak, Batang Barus, Jawi-Jawi, Koto Gadang, Koto Gaek, tu ciek kalarasannyo tu. Ah, Talang dak muah lo. Nyo Talang barajo di ati, basutan di mato, dak muah nyo balareh tu. Lareh tu. Nah, kalau Cupak tu ado lo kalarasannyo. Cupak mah. Nah, itu di Gudan, daerah apo namo yo, di Gudan. Belerong Ilia, Belerong Mudiak. Ah, ado bagudan Balai Janggo tu di Cupak. Itu ado lo kalarasannyo dulu. Jadi, dakek itu dulu, sudah itulah, lah ado terbentuknyo niniak mamak, terbentuknyo nagari di Minangkabau. Ah, baru ado niniak mamak kan. Dulu kalarasan nan ado. Ah, jadi, pakaian nan tadi tu malambangkan tu. Deta. Ha, deta di balakang babuah sintak. Dak babuah mati dah. Ha, jadi, kalau dak nangkok babuah mati, nangkok babuah sintak tu ndak murah dibukak. Tapi nak buah kasuran kecek urang kini. Jadi, nak mambukak tu dak buliah, dak bisa sembarangan lah. Mako ado pisapat tu tadi tu. Masak padi di singkarak, masak batangkai-tangkai, sabuah haraman nan ampo. Deta sabalik buah sintak, laranglah urang ka maungkai, tibo nan punyo tangah sajo. Kalau kaum inyo sapakat atau inyo sakaum saindu inyo sapakek, maalihan mambukak, itu buliah. Oh, buliah. Buliah baraliah duduak di ateh lapiak nan salai, buliah baraliah tagak di ateh tanah nan sabingkah. Dalam kaum inyo jo. Ha, itu nan Budi Caniago, itu nan Kubuang Tigo Baleh. Ramo-ramo si kumbang jati, ketik endah pulang bakudo, patah angkoknyo tumbuah, ilang angkok baganti, mangkonyo buliah turun ka nan mudo. Ha. Kalau kini kan sakadarnyo baco, urang ndak nyo baco arti a nan dikecek itu tu. Ha, lainnyo baco di tanah pamedanan, nyo baco urang ramo-ramo si kumbang jati, ketik endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako turun ka nan mudo, pusako sajo kajinyo. Pusako. Macam pusako lah. Ha. Jadi kadang-kadang, mapo iyo mato lah jo galaknyo lah, untuang lah mati amak dan dapek pusako je dak. Itulah nan kongkit dia nak cik. Jadi sabananyo dak itu doh. Cuma patah lu nangkoknyo tumbuah, ilang nangkok baganti, baru pusako turun ka nan mudo. Dia ado ganti tu, baru. Ah, ado ganti ya. Dia lah patah nangkoknyo tumbuah. Lah ilang nangkok baganti. Dak bisa lah duo dalam ciek kaum tu pangulu dah. Dak bisa lah duo ciek dalam suku tu ciek pangulu dah. Ko ado lah pangulu baru, pangulu usang leh. Tak ite ang, tapi awih den deh. Ah, dak ado tu dah. Jadi tujuan dari makasuik sawah tadi tu gadang alam leba, labuah panjang. Ha, nan dikecek alam leba, labuah panjang. Satiok permasalahan nan ado dalam kaum, itu dak buliah jo kareh arang lah. Dak buliah jo buku langan lah. Mancari solusi yang baik. Ha, dak buliah niniak mamak ko, "Eh, kau dak patuah ka den ko, pai kau dari siko, tingga rumah gadang, sawah den ambiak, ladang den ambiak." Kok ado pangulu nan mangecek dakek itu, tu pangulu gadang, dak pangulu gadang sarawa dulu. Dak pangulu dak basarawa gadang dulu, tu pangulu gadang sarawa namo nah. Kalau ado kesulitan anak kamanakan nan padusi, misalnyo nyo masalah jo laki ya. Beko lah disalasaian, ndak amuah datang laki ya mangadu ka awak. Lai ditarimo pangaduannyo, tapi tanyolah kamanakan ko tadi. Ko kadang-kadang kan ado lo bagai dek malu jo urang sumando. "Eh, kau nak mudiagaan kah? Turun kau dari rumah, pai." Tu dak niniak mamak tu. Ha, sudah tu ko tibo lo lah kamanakan nan agak apo saketek. Nan agak barado. Nan agak barado, nan agak baminyak samba. Ya. Bitu mamak ah, kini sawah di sinan tu den ka den japuik nah, tapi nyo alangi dek si anu. Eh, itu kok nan indinyo tu dak? Kok lah dek lah inyo manguasai salamo ko, ko pusako ko samo-samo ka baruntuaknyo. Hanyo dicarian jalan kalua lai gitu. Ko idak doh. Oh, bisuak den sanang lah kau. Bisuak nak den kecek ka nyo. Ah. Padohal inyo diagiah, itu dak karajo urang balapang alam leba doh. Dak karajo balabuah panjang. Nan dikecekan alam leba labuah panjang ko, dak ado nan sasak dinyo doh. Dicarian jalan kalua. Di permasalahan dak ado nan dak salasai dalam kaum doh. Permasalahan dak ado nan dak salasai di niniak mamak doh. Kok iyo lai basirawa gadang. Tapi kalau dak ado, awak niniak mamak, awak pangulu, awak manti, awak dubalang, kamanakan basilang. Ha, itu niniak mamak gadang sirawa. Dak, bukan sirawa gadang lah, tabaliak lah baco ah. Gadang sirawa. Baiknyo kusuik dak ado nan tak salasai, karuah tak ado nan tak janiah. Ha, kan itu. Tu nan dikatokan alam leba balabuah panjang. Oh, itu maksud dari pakaian tadi. Ha, ko tu nan takanduang di baju jo sirawa se baru tu. Tu nan apo tu? Ha, nan salendang di tanah liek tadi tu, sabalik mangambek liek. Amanah nan dibawo tu dilakekan sabalik mangambek liek. Kok salah bawo amanah nyo jujuk dek urang dari balakang, tacakiak liek dia. Bek karano nan niniak mamak jo pangulu ko didauluan salangkah, ditinggian sarantiang. Itu isi a. Ha, jadi kalau inyo lah dulu salangkah, kok salah serong nyo, buliah se nyo nan di balakang mangganjua. Kok kareh ganjua tu, iyo tacakiak liek dia kok jaleh salah awak. Ha, lah jaleh iko lah jalan larangan. Iya. Awak kiri madok, nyo ganjua dia kawan di balakang. Kok kareh jo ati nak kini tacakiak liek dia nyo nah. Ha, contoh. Apabilo sasuatu nan dilarang dek adat atau nan dilarang dek di dalam undang-undang kaum, tu ditampuah itu. Nyo elo ka balakang, tacakiak, ha, sasilantang tangga deta dia. Ha, tu lain masalah tu. Ha, itulah nan dikecek. Tu tujuan tadi. Nan ciek lai, nyo panjang ka lakang sahinggo pinggang, panjang ka muko sahinggo dado. Nan di muko ka pangipeh arak di dado, ka panyeka paluah di kaniang, ka pambungkuih rokok jo timbakau. Karano pangulu dak basaku lah, dak pakai saku-saku gadang lah. Oh, dak ado saku-saku. Baju pangulu dak basaku-saku doh, kok basaku-saku dak baju pangulu lah nyo pakai tu. Baju pangulu dak saku lah. Ha, nan ka balakang sahinggo pinggang. Saeto pandang ka muko, sadapo pandang ka balakang, kan baitu. Ha, nan kecek nan gitu. Kalau iko den karajo kini ko, bae sampiang sampai ka kamanakan. Kalau iko karajo den kini ko, a epek sampiang kapado kaum. Kalau iko nan den gadeng kini ko, a epek sampiang ka dunsanak. Tu dipikian. Tu panjang ah. Kok den jua sawah iko kini ko, ah, sia nan ka nyo karuik dek anak cucu den tu lah. Ko dunsanak den padusi ado ah. Kok bakambang nyo suak. Ah, tu nan dikecekan, dietong sampai ka sinan lah. Itu nan dikecekan sadapo pandang ka balakang. Ah, saeto pandang ka muko, saeto pandang muko, sakadar nan nampaknyo. Ko batu ko manaruang, ha, ko duri ko tapijak, ha, ko pintu ko saga ko talantuang. Tu pandang ka muko. Tapi pandang ka balakang, ah, latar balakang karajo nan den karajo ko. Ah, tu nan dimaksud di selendang tadi tu. Sudah itu, ado lo nyo bakuku nah, bajantiak bakuku lo, iko sabalah kida kalau pangulu dulu, kalau kini mah dak nyo pakai amek urang dah. Itu bajantiak sambuang kuku, bakato sambuang lidah. Cadiak pangulu dak bajalan, capek pangulu dak bajalan, cadiak pangulu dak bakato. Baa mukasuik tu? Ha, baa mukasuik lai tu? Karano inyo dak langsuang pai untuak bakato tu doh, dak langsuang pai untuak nan nyo tuju doh, untuak panyalasai iko sagalo macam tu. Karano baa tu, lah dikecekan di dalam pisapat alam Minangkabau. Baringin gadang tangah koto, urek cukan ka bumi, pucuak cewang ka langik. Daun rindang bakeh balinduang, dahan gadang bakeh bagantuang, batang gadang bakeh basanda, urek ka bakeh urang baselo. Kan baitu. Bakeh bataduah kaujanan, bakeh balinduang kapanasan. Itu nan dikatokan baringin gadang tangah koto. Jadi, kalau nan baringin gadang tangah koto, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Idak inyo dak bajalan doh. Dak lalu, Sia nan bajalan? Ah, iko lah gunonyo manti jo dualang. Kan itu kok ado paralu ampek jinih. Jadi, nan saurang pangulu harus manguasai karajo urang nan batigo ko. Harus tahu undang-undang urang nan batigo ko. Ha, yang katigo kato manti. Itu asa katonyo dari kato Sang Purba, manantui, dari kato pilihan, koto paliang, manantui. Oh, itu maksud manti. Ha. Kalau manantui ko tu, Bu, kok kurang tu di, anu, kok kabuan tu dipajaleh. Iya. Ha, kok bapo tu, kok agak kurang raso tu ditanyo, ba kok kurang, kok balabiah ditanyo, ba kok balabiah. Tu itu, contoh, ha. Kini urang sumando. Nyo sabuik dek urang leh, sumando si anu dak pulang leh. Tadanga dek nyo. Atau laki si anu dak pulang lo leh dah. Kalau lah kaba lah, nak sabulan leh dak lo tibo-tibo lah. Tu kan bisiak baru tu. Iya. Tapi sifat manti tu babaliak pai ka rumah dan mandanga kaba tadi di waruang atau di lapau. Atau di tapian, di labuah di tapian. Baso laki kau dak pulang lo, bana kato sabana. Keceknyo, iyo, Mak. Iyolah dak pulang apak si anu leh, lah sakian lamo ah. Apo panyabeknyo dak pulang? Iyo kan itulah dek Mak ah. Sabana sabek dak apo bana lah, tapi tu mah inyo painyo mungkin taibo, antah taibo lah atinyo, antah baa lah, antah sasakik. Tu iyo dak lo ngarati den lah. Kok nan tujuan den lai elok mah, apo ko mah, Mak. Di kau kini. Lai ado nan ka kau makan? Lai cukuik balanjo kau? Lai ado paninggalannyo nan ka kau bawa ka pasa, ka bawa apo sagalo macam kabutuhan anak kau? Iyo kan itu lah, Mak, kini iyolah mulai tipis. Itu bapikia nah, nan manti tadi, baa kamanakan ko, dicari lo tu nganai rumah. Eh, si anu, ang kan kakak dek si anu tu ah. Yo, Mak. Ang a karajo ang ni? Baitu itu tu, den ka ladang ko, ka samacam atau lai barasiah ladang kini. Eh, lai, Mak, kini kok lado lai sadang masak, kok karambia lai sadang ado. Dak baitu dek ang. Ang tolonglah manyisiahan balanjo ang tu saketek, antah ka kamanakan ang, kano apak dak pulang ni lah. Barek nan ko jawek manti tu. Manantui. Ha, sudah itu beko nyo pai ka manti nan sabalah. Kok urang sumandonyo urang Tanjuang, inyo urang Caniago lah, pai nyo ka manti nan Tanjuang. Ah, manti. Kabanyo anak kamanakan manti dak pulang ka rumah rang gaek den lah dah. Tapi lai ko lah buliah kusuik kito salasaian, karuah kito pajaniah. A ko lah panyabab nan manyakik dinyo. Lai ko lah bisa diampuni. Tolong manti tanyo kamanakan manti tek. Kok baa-baanyo beko agiah kaba den. Ah, nyo tanyo lo lah kamanakannyo. Kaba ang yo dak pulang lai ka rumah si anu. Idak, Mak, tu tasingguang parasaan den. Ah, kini dek batua. Jan lai pagadang nan kacik, bah. Pandang anak ang dang. Kama nyo ka mangadu. Ha. Lai nyo bamamak. Tapi nan namonyo mamak tu mambimbiang, dak bisa mandukuang doh. Ha, ko kecek mah. Nan mandukuang apak ah. Nan mamak mambimbiangnyo. Oh, itu nan. Ha. Angkau kamanakan mambimbiang. Iyo, mambimbiang. Ini nan mambimbiang ko mambina. Mambina. Kurang kok, kalau kurang di, ka manukuiknyo, nyo dak ka mansadioan dah. Ha, tu nan batangguang jawab panuah tantu bapak jo nan dia mandia. Ah, tanyo. Akhirnyo, itulah nan karajo manti kusuik manyalasaian. Dapek etong nan sasuai, beko disusun anak kamanakan baliak, dipanggia malin, dek malin nyo tanyo, "Lai ko dak talapa carai dang Sari Manjalang ka pai?" "Alah idak, Mak, cuma den iyo sakadar mananang kiro-kironyo." Ah, baco se doa. Tapi kalau lah talapak carai dek nyo, inyo dirujukan. Itu karajo malin, karano malin ko di bidang agamo. Itu ko dak lupo malin jo kitab ko, kecek urang. Ah, ni malin ko tahu jo kitab. Ah, dak amuah lo, den malin, tapi malin cik ameh den, ya. Ah, dak ado, sumbayang idak, ka surau idak, jan kato ko mangajian urang, inyo dak pandai mangaji dah. Jan kato ko manyumbayang urang, inyo dak sumbayang lah. Tu malin kapenyoh namonyo. Malin kapenyoh. Ah, jadi kalau nan malin itu pegang kato malin ko kato dari alin. Alin tu dari cadiak, urang nan tahu cadiak pandai kan itu urang nan alim. Nah, itu bahaso tu. Alim, ya. Jadi malin, nah. Nah, jadi malin dalam adat kan itu. Ah, itu tugas lah. Tugas malin. Ah, baju, oh. Baju putiah taluak balango, sirawa Jawo rencong Aceh. Sirawa Jawo rencong Aceh. Itu pakaian agamo. Itu pakaian malin. Dubalang, dubalang lai baju gadang lungga, sirawa gadang kaki, tapi sirah bagiah. Banyak dubalang nan kok baju sirah, karano nyo lalok ka bakalang tanah, ka bakalang mayik, makan bakuah darah. Itu istilah, ah. Ah, nan dikecek makan bakuah darah. Karano nyo ulu selang jo sangketo. Kan itu nan ulu balang. Bukan dubalang lah, ulu balang. Ha, itu nan asa kato, ah. Jadi kalau dubalang dulu di Minangkabau ado dubalang. Si Barakek, si Baruliah, katigo jo Sutan Bahai lalok di pangka janjang. Itu mananti urang, kok tibo urang tu siap mananti, kok musuah nan datang siap manghadapi, kan itu nan dubalang. Kalau kini dubalang urang kini ampek kaki jo timpuruang makan. Kan itu nan lalok di pangka janjang kini nyo dak? Iyo. Ha. Udah ngaji sapan lah, biar piaro tu dubalang. Itu. Jadi, ha, kadang-kadang nak barodok ge lah. Iyo. Ha, itu dubalang urang kini. Tapi kalau nan ulu balang, ulu selang jo sangketo. Ha, dia contoh ah. Kini ado sawah sabidang sapiriang. Ya. Nan kecek Ijun, Ijun punyo. Kecek Mandeh Ijun dulu tu sawah awak nah, kini lah nyo pakai se dek Deci. Oh, dulu nyo salang nyo tu. Ka untuak paladangan, nah, lamo-lamo tu lah nyo ambiak se. Kecek Deci baitu lo. Dulu nan kok nyo ambiak ko sawah ko tagadai ka sinan dulu mah. Tapi lah urang nan mamagang lah mati, ndak ado lai lah, tu kok babaliak ka kami. Kan baitu. Ya. Ha, karajo dubalang. Ha, Ci, ha. Kini kok sawah tu kan kecek angang punyo tu. Kecek si Jun di julo punyo. Yo. Kini se kito bawo ka sayak nan landai tu. Ka aia nan janiah. Kini sawah den pacik samantaro lu. Den mamangkua. Nan sakarek padi beko den latakan. Ka sia nan manang beko ambiaklah padi nan sakarek ko. Nan sakarek untuak molah den nak jan liek se sawah ko. Ciek lai ndak nampak bana sawah, sawah pakaro urang lah. Ako nan dubalang, ulu selang jo sangketo. Jadi satu permasalahan nan tantang pertengkaran, tantang apo sagalo macam, itu ulu balang tagak di tangah, makonyo nan disabuik ulu balang, pamegang selang jo sangketo. Sudah tugasnyo cicik. Ha, di tibo kon bagus tu, engkau dikecek bakuah darah. Kalau seandainyo kareh samo kareh, ang dak dubalang nan ka mati dulu lah. Ha, tapi tu dek jo caro masuak tantu dingin inyo. Ha, lah salasai beko dibawo ka sayak nan landai, ka aia nan janiah. Ah, sayak nan landainyo dibueklah satu tampek di rumah nan gadang. Dikumpua urang ko kaduo di sinan, ditanyo baa asa usua ko sagalo macam. Kamudian diimbaulah sasi, sagi urang nan bakuliliang nan punyo sawah, jo sia kau basagi. Kalau ciek basagi jo Ijun, tigo basagi jo Deci. Itu lah jaleh harato Deci. Iya. Tapi kalau baduo sagi jo Deci, duo sagi jo Ijun, itu dipertimbangkan, mungkin samo-samo barhak, bisa-bisa dibagi barang. Nah, itulah nan kayo, jadi beko dibawolah ka sayak nan landai, ka aia nan janiah, bakumpualah niniak mamak tadi itu, disasikan oleh pangulu. Ditanyo urang nan basangkutan, ditanyo sagi, ditanyo sasi. Ha, kesimpulan dibarapek di sinan. Itu nampak, jadi itu nan dubalang. Karihnyo yo pacik tangan. Bako karih pacik tangan, tandonyo malambangkan surang urang nan bagak. Keamanan. Tapi kalau karih pangulu, dak balakekan. Mairiang ka suok. Jadi, satiok mangeceknyo ka mairiang, maengong ka sia maengong. Kok masalah adat, itu tadi ka manti, masalah agamo ka malin, masalah silang jo sangketo ko untuak dubalang. Tapi kok mangecek, apo tu, kini maengong. Ha, kini mancaliak, urusan kini ko. Beko urang ko ka pai, nyo batanyo ka pangulu. Jadi kalau den caliak si anu tu, baa kato nan ka den bao, ko, ko, ja. Ha, tu nan kecek pai bakeh batanyo. Beko baliaknyo, baitu-baitu, Mak, tu ah. Ha, den lah baliak dari rumah si anu ni ah. Takeko, takeko, takeko pamasalahannyo ah. Ha, baa kasimpulan kito? Ha, cubolah caliak bana lu kasimpulan lain. Kito tamukan urang ko lu. Ha, kito adoan di tampek ko. Oh, disalasaian di rumah gaek lu. Di rumah gadang. Dak salasai di sinan baru dibaok ka balai-balai. Ha, itulah nan mukonyo. Jadi itulah nan pakai niniak mamak tadi tu. Kemudian pangulu ko bapakai karih, ya. Bakarih. Ha. Karih luruih mato bakelok, lakek ulu maampa badan. Nah, kan mambalintang karih ko ka ulu ko. Ya. Kalau pisau kan bakaluik ka mato dak, dak ka pungguang dak. Kalau karih dak, kaluik mato ka tangah-tangah, ka tangah badan. Ha, baa tujuannyo makasuik tu? Masuakan nan bungkuak ka nan luruih, masuakan nan salah ka nan bana, masuakan nan buruak ka nan elok. Lakek ulu maampa badan, latakan ukun di nan adie. Ha, tu makasuik karih nan dipakai dek niniak mamak tu. Lah sudah baju dilakekan, lah lakek deta, lah lakek serong, kain tanah liek, kain Bugih, lah lakek selendang tanah liek, lah dipakai tungkek staper, tungkek luruih. Ha? Billahi tallahi, saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Kan itu nan sifat niniak mamak. Itu nan dikecekan adat nan basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Pakaian tungkek nan mangecek tadi tu, billahi tallahi, saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Ha. Dan kemudian karih ko dilakekan ka pinggang, lah lakek sado alah dipakaian di balai-balai, karih dilakekan di musajik. Oh, dak langsung dia. Oh, idak, makonyo niniak mamak tu dibawa diarak dari balai-balai ka musajik tu. Dibawa ka labuah nan panjang, ka itu. Ha, itu dilakekan di musajik. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hendaklah kamu mahukum dan seadil-adil dan ihsan. Itu sumpah niniak mamak, dak sembarang-sembarang dah. Ha, akhirnyo kalau lah malangga itu tu dak, malah dak ka dimakan kutuak, malah ka bereh pangana deh. Jo aia malakek dah. Dah tu itu. Ha, dak sah-sah lah. Lakek dah, lakek dah. Baju sawah dia. Jadi itulah pakai. Ini kan dak ado lah, cek lah baju dak basaku lah. Ya. Sirawa gadang kaki ah. Idak lo bapinggang dah, bakacut, bakabek tu nya. Ya. Ha. Baa kok gadang kaki sarawa tu. Kok tibo di jalan nan lanyah, bisanyo jujuik ka ateh. Kok tibo yo batamu jo musuah tu, bisa maerak langkah. Kok tibo di aia nan dalam, bisanyo jujuik sampai ka lutuik. Iya, jadi lah ado. Nah, jadi kalau seandainyo model sarawa lepis ko, buek sarawa niniak mamak, ba ka manjujuak tibo di nan lanyah lah. Nah. Ba nan kok bitu. Karano niniak mamak ko bajalan dak tarbateh tu. Kadang-kadang kok tumbuah di buruak jo elok di nagari, inyo ka bajalan, kok malam nyo mah ka basuluah rokok, kok lanyah ka batungkek sewa. Ha, itu. Jadi, iyo, dak ado kaji ka nyo tulak, dak ado kaji dak ka nyo tampuah tu. Itu nan niniak mamak. Itu nan sarawa gadang kaki tadi tu lah. Ha, tapi kalau idak bisa lah kaitu, ah, tu kok niniak mamak gadang sirawa lah nah. Dak sarawa gadang lah. Ha. Ni jauah beda lah, Cik. Kalau sarawa gadang tu, ah, dapek dibawa ka nan lanyah dak basah, dibawa ka dalam aia dak basah, dibawa ka nan lanyah dak kumuah. Baa kok dak kumuah, karano nyo murah direnjek ka ateh. Lah tasasak jo suo jo lawan, ka dak ati babalabeh dek nyo, karano kaki lapang. Ha. Jadi nan inti bana, satiok-tiok permasalahan ko, tahu penghulu jalan keluar, ya. Ado dinyo. Ado. Kan tu nan penghulu. Penghulu ko asa kato diambiak gala penghulu ko dari penghulu alam. Dari pagala Muhammad. Kan Muhammad nan bagala penghulu. Penghulu alam kan itu. Ah, urang Minang diambiak lo pemimpin ko gala penghulu dari urang Minang. Bantuak nan sepele ni. Ha, bantuak nan sepele pakainyo tu. Jadi ado lah dia. Itu bacincin bamato tigo dak. Itu malambangkan adat jo sarak pilihan tigo. Adat jo sarak pilihan tigo. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakat, mupakat barajo ka nan bana. Ma nan bana? Kitabullah. Kalau kini asa-asa pakek tu, sia di urang jadi di awak nah. Ndak. Banyak, itulah sapakek lah. Jaleh ka inyo lah. Amuah lah kalau nan mukun adat dak itu lah. Lah sapakek dicari kebenarannyo lu. Kalau sapakek kaum ngini, ayo di sianu nah lah. Tapi dicari kebenarannyo lah, ditanyo ka urang nan basangkutan jo pusako nan dipatangkaan tadi. Nah, tu nan kato kebenaran. Ha, jadi cak tu, jadi tu nan pakai niniak mamak. Jadi basirawa gadang kaki, babaju gadang lungga, basilendang jo tanah liek, badeta babuih sintak, baserong jo bugi aluih. Ha, salah bugi aluih ko, karano nagari ko dipaga dengan adat. Ha, nan dikatokan adat, itu adalah dipaga jo budi baiak, jo sopan santun, jo muluik manih. Itu jarang talok dek urang malangganyo tu. Baiknyo lah dipaga jo muluik manih. Budi baiak pagaran baso mah. Di dalam cupak nan piawai, kan itu dalam pituah tu. Itu mukasuik itu. Itu kok dikecek ni gitu. Di mano a namo kah? Talatak puntiang dulu di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo sirih jo pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang. Muluik manih talempong kato. Pahubuang silaturahmi kan itu. Ha, budi baiak pagaran baso di dalam cupak nan piawai banamo adat sopan santun. Jo sopan santun ko nagari dipaga, dak ado urang nan ka maniak salah ka awak tu. Iko sakadar basabuik sajo, ma nan ka lamak babunyi. Co kaji isi tu. Dikaji isi dulu. Ah, tujuannyo nan tadi tu, itulah nan dikatokan pakai niniak mamak tadi tu, ado arti. Jadi kalau nan di sana, nan artinyo tu nan rancak. Dak pakai, ya. Nah, dak bantuak, nan rancak kok bantuak, tapi curang urang tangah sawah tu nya. Ha. Di nan tasirek. Ah, nan tasirek, aduah. Itu nan ka bisa kito banggakan. Tapi kalau nan ka dipandangnyo mato, apolah nan ka dibanggaan tu, iyolah. Coga kato mande anak itu, urang lain ndak kau ngecek coga kato gitu bantuak. Tibo kena rami lah. Ha, kalau kaji tadi kalau jadi lagi. Ha, itulah. Ha, jadi itu. Jadi itulah nan disabuik tujuan pakaian tadi tu. Karih malambangkan karih luruih mato bakelok, lakek ulu mampa badan. Itu latakan ukun nan adie, masuakan salah ka nan bana, dimasuakan buruak ka nan elok, tagakan ukun nan adie tu karih. Selendang tanah liek, ha, didolon sarangkah, ditinggian sarantiang, ha, nak murahnyo ganjua dek kamanakan di balakang. Nan kamudian, ka muko sahinggo dado, ka balakang sahinggo pinggang. Malangkah ka jalan ka muko, pandang ka balakang sapanjang dapo. Kok iko di, tu kan lah tahu tujuannyo tadi. Ha. Tungkek, billahi tallahi, saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Tungkek estafet ko ka diagiahan ka nan mudo. Tando tatiak ado panyambuang sampai kamudian, ndak ado pangulu nan mati deh. Kini kan banyak pangulu nan mati di nagari ko. Sana nan pangulu dak ado nan mati doh, urang nan matinyo. Nan pangulu dak ado mati doh, mati ko kini ko, kama nyo nan ka bisa? Kama nan sajangka jo saeto? Dak ado nan sajangka jo saeto, dibuek jo kato mupakat, kok ka dibuek bageleran bagai pangulu ah. Kok kaciknyo tu, ha? Kalau kacik, buliah sajo bagala pangulu kaciknyo. Jabatannyo dilatakan gadang-gadang malakiknyo. Kacik kan ka gadang, binguang kan ka cadiak. Jadi urang han jalan lo kalau kacik pangulu tu. Ado jinih nan ampek tadi manjalanan. Lah ado urang ah. Oh, iyo. Indak bisa lai batua-batua. Jadi, lah diadoan sado alah ah. Itu tujuan makasuik jo pakaian nan tadi tu, ado tujuan kasaluruahannyo kan. Ya. Ah, kalau seandainyo berpegang kapado pakaian nan nyo pakai dek niniak mamak, aman nagari. Aman nagari. Iko kadang-kadang ka simbol tu kayaknyo. Kadang-kadang kau untuak mancalek, pakai lo, pakai niniak mamak. Ha, lalu baru kau karajo dak suai je tu. Ha, ma nan ka patuik diantar, ma nan ka patuik dicukia, itu kan dak itu lah. Padahal kau kan, ado dibuat marusak jadi lah. Untuak pangku-pangku adat dia lah. Nah, untuak pangku-pangku dia dak, untuak mamangku adat dah. Untuak pangku-pangku dia. Semua cerita matang kelamari, ha. Ha. Di paruk, di paruk padiah kan. Di paruk, paruk padiah. Ya, kalau urang pamadiah paruk tu, awak lain dah tu. Ya. Tapi kalau padiah paruik, tu iyo sakik nah. Jadi itu. Jadi, ikolah kalau lai batahan urang awak jo adat Minangkabau, dari dulu nangko aman Minangkabau tu kan dek itu tu. Kan itu. Tahu kok. Tahu jo pakaian nyo lakek, nyo laksanaan itu. Tapi gadang lungga. Iyo. Ha, nan gadang lungga ko, bisa satu saat bisa dibuek ka balabeh. Bisa tagak ka mambela diri kan itu. Ha, diaja anak kamanakan mambela diri. Ha, tu ah. Ha, batua lo ciek lai adat ka sarak, sarak basandi Kitabullah, cincin mato tigo tadi tu. Ha, dididik kamanakan ka agamo. Kan lah ado sado alah tu. Yang nanga-nanga sering ado di surau, pemuda-pemuda tu lalok. Nah, jadi nan ka disabuik, carito kito nan lewat kan ado di SMN nan lalu. Ya. Ah, baso kambali ka surau kan itu. Ya. Nah, satiok rumah gadang di Minangkabau dulu dia tu kok pakai surau. Si ado rumah gadang, ado surau ah. Ko rumah gadang si anu ah, rumah gadang urang gaek Datuak Pandito Kayo tu misalnyo. Ah, ko surau Datuak Pandito Kayo. Jadi ado. Baru tu di surau ko anak kamanakan ka dididik. Di surau anak kamanakan ka dibekali jo ilmu pangatahuan. Di surau anak kamanakan ka diaja jo warisan. Pusako nan bajawek, warih nan batarimo, pusako nan dijawek. Tarimo warih lu. Baru pusako jawek. Baru pusako jawek. Kini baa ka manarimo warih, pi mamak malawan ka mamak. Mamak dak batua, mak den nanyo angkuk siko rumah bini, den dak na, apo den dah. Nah, bako lah mati den nah, kala si anu. Ah, jadi waris jawek, kadang-kadang mamak awak tu nyo paladangi tanah urang. Untuak jo bini ya. Mati mamak tu, siap tu ladang amak dah lah. Abah dak ka sangketo dah. Antah baa dapek dah tanah nan itu tu, nan kok nyo paladang eh. Tapi kalau warih tarimo, ko tanah iko ko dari si anu dulu, ko nan malaco, ko nan mancancang, ko nan malatiah, dari si anu ka si anu, dari si anu ka si anu, dari si anu ka si anu, kini tibo di den. Ah, tu warih namo lah. Jaleh kan? Iya. Ha, ilia awak den jo si anu basagi kecek mamak den. Ha, kamudiak jo si anu basagi kecek mamak den. Ha, ka mungko jo si anu basagi, ka balakang jo si anu basagi. Itu waris mah. Ako dak tantu ilia mudiak awak lah mandeh lah nah. Ha, kadang-kadang lah telo nan di urang dek awak. Maaf lah kalau dak katimbua. Ha, lima pangaro dak katumbua. Ha, lima cakak dak katibo, bek lah mandeh deh. Ha, kadang-kadang ke dek awak, partamo dek karano barado. Dek kayo eh. Ya. Ha. Ha, kaduo dek karano cadiak. Ha, awak lah jadi urang apo di nagari. Ha, diilang sajo nan di kawan. Ha, gitu. Jadi itulah tujuan pakai niniak mamak. Jadi kan lah jaleh tadi tu. Malim pakainyo baju putiah, baa nan kok putiah, karano malim ko urang alim, urang kitab, putiah lambang ah. Ha, suci. Kalau dubalang, ha, bagak, merah. Ha, kalau nan manti jo pangulu bapakaian itam. Ha, nan pangulu pakaiannyo tu nan tadi, karih bapasisik. Basilendang jo tanah liek. Kalau manti dak basilendang pakaiannyo dah. Inyo lai basaku baju nah. Basaku baju. Ha, tapi kalau pangulu dak basaku dah. Ha, tu beda. Baik kalau manti nyo, tantunyo ka mambawa siriah jo rokok dalam saku eh. Ha. Ha, ka bajalan. Tapi kalau pangulu mah nan tadi, baringin gadang tangah koto, ka pai, bakeh batanyo, ka pulang bakeh barito. Ha, a kaba nan tawa kan itu nan pangulu. Ha, baru di sinan dicari kesimpulan jo ilmu nan ado. Nah, jadi itu tujuan mukasuik pakai niniak mamak. Jadi kalau dipikia-pikia, nan niniak mamak ko capek pangulu dak bajalan, cadiak pangulu dak bakato. Cubo bayangan. Bahaso awak se di dalam kaum, di dalam nagari ko, dak buliah awak bagageh se ka ateh, bagageh ka baruah dah. Ko kadang-kadang gareng paja tu, awak tibo je sinan tu, niniak mamak, awak pangulu. Sakuah kuniang namonyo. Ha. Mamak pangulu yo, buat. Ha, tu lah. Ha, babangga, ado lai niniak mamak ngah, banyak nak kamanakan ngah. Ha, lah tu ko, pai ka tampek caleg, dapek timo buluah. Ha, pangulunyo lah. Nyo kalau nan pangulu dak bisa di tu doh. Awak kan punyo ilmu, punyo pangatahuan. Sia pamimpin ko nan ka dipiliah, ha? Baa nagari awak ko nan ka elok ko, sia nan ka takah jadi pamimpin, ha, tu pangulu nah. Ko satu lo, pe, ka posko lo, ko sagalo macam pihak pangulu urang. Dahulu awak bapangkek pado urang lo. Inyo SK 5 tahun, awak SK sampai mati. Awak lo nan manjuangnyo. Ah, awak lo nan, iyo kok manjuang buliah sih, dah. Tu hak awak, namonyo pilihan awak. Ha. Tapi nan sato-sato takah itu tu dak manakah. Dak karajo awak. Ibarat samo co rajo, rajo manuruik budak lah. Ha, indak lo, kalau itu lain namonyo. Jadi, sahinggonyo tu kok dapek, nan pangulu ko batahan di pandirian yang sempurna. Sasuai pakaian, sasuai karajo, sasuai piia jo parangai, bahalan leba, balabua panjang, nyo dak buliah manapiak dado tu. Marik mantan tanah, bakato manapiak dado, marik mantan tanah, itu dak pakaian pangulu, dak pakaian niniak mamak itu doh. Itu pakaian parewa. Di simpang tagak ah. Den namo si anu, katik lalu, katik mati, bila lalu, bila mati. Ah, itu pakaian parewa, bukan pakaian niniak mamak. Nan niniak mamak batutua manih, bakato lembut. Kan itu. Ah, basopan santun. Itu niniak mamak. Jadi itulah tujuan maksud dari pakaian niniak mamak di Minangkabau. Ha, tu masih banyak lai nan taserek. Kalau kito kaji sabana dari awal sampai akhir itu, tapi harus dikaji ya. Harus dikaji. Baa bana lo dulu pencipta-pencipta pakaian ko, sagalo macam ko sampai terarah ka siko. Tu harus kito kaji, harus tahu awak dasar. Masuak jo rumah-rumah gadang ini. Ha, masuak jo rumah-rumah gadang bagai. Ha, dapek apo sagalo macam lah diadoan di rumah gadang tu, arsitek Minangkabau ko lah sudah sado lah. Ha, di tu kito kaji lo, baa lo bantuak rumah gadang lah. Dasar nan kok sampai malaua bakelok takah itu. Ha, tujuan nan takanduang di dalam ah. Ha, jadi hikmah nan gadang di Minangkabau ko sabananyo bukan bantuak nan rancak tu. Urang ndak mintiang bantuak. Ha, ndak mintiang bantuak doh, isi ado. Kok kini mintiang setelan, ndak paralu apo lai dah. Weh, ya, ya, kadang-kadang baju urang tak, apo ka. Kadang-kadang baju urang India nan tabali bagai. Ha, batabuak tantang pusek. Tak? Sahinggo banyak murah mancari pusek urang daripado mancari pusek kabau, ha. Kalau pusek urang jauah-jauah lah nampak lah. Kalau pusek kabau bacigok kabau gitu lah, ndak ka payah urang dah. Ha. Ha, jadi itulah kiro-kiro pakaian niniak mamak tadi tu. Ha, itu tujuannyo mukasuiknyo. Jadi kalau batanyo nan mudo-mudo, kang suek nan kaciak-kaciak, ang bukaan dek itu, ko pakaian lah. Manuruik carito gaek dulu. Ha, mungkin itulah nan dapek kito sampaian pado malam kini tantang pakaian adat Minangkabau. Jadi bisuak kito tambah. Rumah gadang lah. Ha. Rumah gadang. Jadi, baa nan rumah gadang, bisuak dikaji lo rumah gadang tu, rumah gadang tu banyak isi tu. Bayang se ukienyo batampuak manggih, paran ula manjulampai, puncak labuang sakucua, dama tonggak baukie dama tirih, bapaluik jo sikalat, pakai tirai langik-langik. Itu ado arti sado tu. Basandi jo batu minyak. Jadi dalam apo bisi tu, Ah, insyaallah, insyaallah. Itu. Tanyo deh, agak sikit lah. Ndak baa lah. Iyo kok dapeknyo, iyo nyo tanyo dek urang lah. Iyo batanyo ndak. Ha, kok dapek generasi ko, iyo yakin batanyo. Ha, kok dak tu kahilangan suluah suak. Jadi malam kini lah sudah itu dulu dak. Ha, itulah kiro-kiro.